Mau pakan ternak lebih maksimal dan efisien? Mesin pencacah rumput 1 ton per jam jawabannya. Dengan mesin ini, kamu bisa mencacah rumput sebanyak 1 ton per jam dengan hasil halus dan seragam. Mesin ini membuat pakan ternak menjadi lebih mudah dicerna, termasuk batang rumput yang keras. Mesin ini juga sangat cocok untuk membuat pakan fermentasi atau silase dalam jumlah besar yang bisa disimpan untuk waktu yang lama. Hemat waktu, tenaga, dan tentunya lebih efisien. Mesin ini dirancang kokoh dan awet untuk pemakaian jangka panjang. Jadi, hubungi nomor yang ada di video ini untuk pemesanan dan nikmati kemudahan pemberian pakan.